Sianertuulerasuarput. Ja, nalunaaqutaq marlunngorpoq. Kuannersuit pillugit innuttaasunik tusarniaanerit aappassaannut tikilluaritsi. Nassuiaatigilaassuara akunnerit marluk affaallu ingerlanerata qanoq ingerlanissaat. Nassuiaalaareeruma taava Kuannersuit pillugit tusarniaanerit siunertaat pillugu aatsitassaqarnermut naalakkersuisoqarfiup pisortaa Jørgen T. Hammeken Holm taanna aallarniilluni saqqummiissoq. 5 minutter qaangiuppata taava saqqummiisup tulleq takkutissoq, tassalu Johannes Kyed, Greenlandimik iluatsimioqsoq, taassuma sammissuaa Kuannersuit mingutsitsinngitsumik allannguineq. 5 minutsit saqqummeereerpat taava tulliutissaaq Christian Junker Jørgensen. Christian Junker Jørgensenip aggerfigaa DCI, DCI-mi taagorneqartartoq Danmarkimi aammalu naalagaaffeqatigiinnermi avatangiisit aammalu nukissiuuteqarneq pillugit nakkutilliisoqarfik Aarhus Universitetip ataaniittoq, taanna aggerfigaa. Taassumalu nassuiarniartussaavaa suliniummi avatangiisinut tunngassuteqartut pingaarutillit. Saqqummiinerit taakku pingasut naammassereerpata taava unillatsiartoqassaaq. Unillatsiarnermi tassani 20 minutsit missaanni sivisussuseqartussami apererusuttut uannut saaffiginnissapput allatsillutillu. Taava unillatsiarnermi, unillatsiareernermi taava inuit apeqquteqarfigineqarsinnaasut uani sassarsimassapput issiallutik pingasut maaniissapput. Ataaserli Australiamiissoq, tassa Greenland Mineralsip pisortaanera John Mayer. Taanna attavigissavarput qarasaasiakkut. Taava Nuumminngaanniit nunatta nakorsaanera Henrik L. Larsen, L. L. Hansen, aamma peqataassooq, aamma taanna apeqqarissaarfigineqarsinnaavoq pisariaqartikkaanni peqqinnissamut tunngassutilinnik. Apeqquteqarnerni una erseqqissaatigissuara aallaqqaataaniit politikereertaqanngilagut. Maani nassuiaartorlutik tikissimasut tassaapput inuit immikkut ilisimasaqarfillit suliassamut Kuannersuarmut, Kuannersuarmi pisussatut eqqarsaatigineqartut immikkut ilisimagallit. Taakkualu apeqquteqarfigineqarniarunik apeqqutit avatangiisinut qanoq sunniuteqarnissaanut tunngasunik aperineqarsinnaapput. Imaluunniit inuiaqatigiinnut qanoq sunnerneqarsinnaanera, inuiaqatigiit qanoq sunnerneqarsinnaanerat pillugu apeqquteqarfigineqarsinnaapput. Naggataagullu aamma peqqinnissaq eqqarsaatigalugu qanoq sunniuteqarsinnaanera aamma apeqqutigineqarsinnaalluni. Apeqqutit taakkua avataaniittut uanga pisussaaffiga naapertorlugu immikkoortitertarumaarpakka, kisianni inuit uannut saaffiginnittut aperilaartassuakka apeqqut suna sumut tunngasoq apeqqutiginiarneraat. Taamaalillunga nalunnginniassagakku inuit uani aperineqarsinnaasut arlaat kina oqaaseqassanersoq akissuteqarluni. Taamaaliortariaqarpugut pissutigalugu ilaatigut qarasaasiakkut attaveqarfigisarput John Mayer aammalu Henrik L. Hansen nakorsaaneq. Taakkua qarasaasiaq aqqutigalugu attavigisussaagatsigu ajornaatsuinnaannginnami. Taavalu apeqquteqarniarlutik allatsittut aallaqqaammut marluk sinnernagit apeqquteqarsinnaapput. Tassa imaappoq periarfissikkusuppagut inuit amerlasuut aperinissaannut. Taamaattumik marluinnangallassapput apeqqutigisinnaasasi. Piffissarli apeqqutaatillugu apereqqittoqarsinnaavoq piffissaliussap taassuma 2,5 timep iluani sippuinngikkutta ajunngilaq. Aajuna ingikkusukkussi saavatungaani aamma issiaveqarpoq. Tassa imaappoq issiaviit uani sassarneqarsimasut sippoqqusaanngillat, issiassapput maani inimi peqataasut issiaviillu issiavigineqarsinnaasut tamakkerpata taava inuit qinnuigissavagut sila taaneeqqullugit. Tassa corona pillugu malittarisassat uani malittariaqaratsigit taamaaliortariaqarpugut. Taamaalisinnarlunga taava saqqummiisussamut siullermut mikrofoni tunniutilerpara. Hallo, hallo. Hvordan er lyden? Okay. God eftermiddag. Tassa ualermanna ateqarpunga Jørgen T. Hammeken. Aatsitassani naalakkersuisoqarfimmi pisortaavunga. Aallarniutigalugu oqaatigissavara tassa tusareersimassagunarparsi politikkikkut eqqissiviilliortoqarmat. Kisianni tassa maanga ataatsimiinnermi taanna sunniuteqartariaqanngilaq. Suli tassa naalakkersuisoqarpugut. Nalinginnaasumillu sulineq suli ingerlavoq. Naalakkersuisoqarfini assigiinngitsuni taamaammat maannamut ingerlaannarallassagut. Taamaammat angalarillassaagut tusarniaallutalu. Jeg skal lave en præsentation på dansk. Uanga saqqummiutissassara qallunaatuujuvoq. Jeg vil fortælle lidt om de rammer, som vi arbejder under. Tassa toqqamavit, sulinitsinni toqqammavigisagut oqaluttuarisavakka taavalu aamma naalakkersuinikkut siunertaasut aatsitassarsiorneq eqqarsaatigalugu. Taavalu tamatuma kingorna suliap ingerlaarneri sivisoorpisoq aatsitassarsiulernissap tungaanut taanna oqaluttuarissavara qanoq ingerlaarnersoq. Hidtil har der i hvert fald været nogle politiske ønsker. Tassa maannamut politikkikkut kissaatigineqartarpoq aatsitassarsiortoqassasoq nunatsinni. Det har et formål, og formålet Tassa tassani siunertarineqarpoq suliat aningaasarsiornikkut amerlanerulissasut, isertitat amerlanerulissasut. Prøve at skabe en økonomisk selvstændighed. Naggataatigullu siunertaalluni aningaasarsiornikkut nammineq sunngornissarput. De her aktiviteter skal jo ske inden for nogle visse rammer. Taavalu toqqammaviusat aalajangersimasut toqqammavigalugit sulilerpugut tassanilu aatsitassani inatsit, allallu inatsisit tassunga attuumassuteqartut malittaraagut. Vi har underliggende en masse tilladelser. Aamma akuersissut assigiinngitsorpassuit aamma suliarineqartarput taakku. Tassa suliat tamarmik malittarisassaqartitaagamik. I er en råstofmyndighed, som består af Tassa aatsitassani oqartussaqarfik, pimmiipput pisortaqarfik, naalakkersuisoqarfik, aqitsoqarfik avatangiisinut. Vi er alle hovedmyndighed inden for de her aktiviteter. Tassa suliami tassani aatsitassarsiornermi tassani tamatta suliaqartitaasarpugut oqartussatut. En ordentlig myndighed rundt omkring de her aktiviteter. Aamma oqartussaqarfiit allat attuumassuteqartut tassa peqataasarput. Om at skabe en større aktivitet. Tassa kissaatigineqarpoq aatsitassarsiorneq Kalaallit Nunaanni annerulissasoq ullut makkorniit. Det er formodentlig også en god grund til, at vi kommer tilbage senere. Taamaammat aamma uteqqikkumaarpugut tamanna pillugu. Kort fortalt om et Taava oqaluttuarilaassavara piffissaq qanoq ingerlasarnersoq. Det her er et livsforløb for en Tassa aajuna aatsitassarsiorfiup aallartittussaq qanoq ingerlasarnera siullermik misissueqqissaartoqartarpoq. Når selskabet eller den, som har Taava ingerlateqatigiiffiup aningaasarpassuit pissarsiaraangamik taava sanaartorneq aallartittarpaa. Taava tunisassiorneq aallartittarpoq naggataatigullu. Aatsitassarsiorfik matuneqartarluni. Efterforskning og produktion kan variere alt fra Misissueqqissaarneq tunisassiornerlu ukiuni qassissunnguani imaluunniit sivisoorujussuarmik ukiorpassuarni ukiut 100 tikillugu ingerlasinnaavoq. Aanalu Greenland Mineralsip killiffigisaa. Taava tassani qanoq pisoqassanersoq takulaasarupput. Tassa tassani akuersissutit assigiinngitsut pissarsiarineqassapput taava tusarniaasoqarluni. Det vil sige, at vi befinder os mellem efterforskning Tassa massakkut misissueqqissaarnerup sanaartornerullu akornanniippugut. Godkendelses, og det er jo den her godkendelsesproces, som egentlig står beskrevet i råstofloven. Tassani inatsisikkut aalajangersagut taanna suliap ingerlanera. Det vil sige, at den her procedure, det er et lovmæssigt krav. Tassa inatsisitigut taanna piumasaavoq. Og det er altså bare ikke noget, som man kan lade være med at gøre. Imaanngilaq avaquteriaannaasoq, qaangiinnariaannaasoq, inatsisitigut piumasaqaataavoq. Godkendelsesprocessen starter med, at man laver en projektbeskrivelse og en Suliniut nassuiaasiorlugu, for GM's vedkommende startede vi allerede i 2014. Tamannalu 2014-imi aallartippoq. Dernæst så er der Tamatumulik kingorna taava en VVM og en VSP avatangiisinut sunniutissat inuiaqatigiinnullu sunniutissat suliarineqartarput. Taakkulu tusarniutissutigineqartarput aamma. Taakkulu suuppat. Tassa naatsumik oqaatigalugu taakku tassaapput nalunaarusiat assigiinngitsut marluusut. Taakkunani nassuiarneqartarput avatangiisit inuiaqatigiillu qanoq sunniuteqarsinnaanersut. Taavalu tassa ingerlateqatigiiffiup taanna siunnersuisiarisarpaa suliaq naammassissagineq qanoq sunniuteqassanersoq. Tassuuna oqaluttuarisarlugu. Tassa aatsitassanut aqutsisoqarfimmi, avatangiisinut aqutsisoqarfimmi. Tassa taakku nalunaarusiat saqqummiunneqarnissaat akuerineqartarput. Tassa piumasaqaat tamarmik tassani naammassineqarsimanersut misissorneqartarput, suliarujussuusarput taanna. Taavalu ilitsersuuteqarpoq assigiinngitsunik. Tassa kisianni tassunga neriuutigisarparput. Aatsitassarsiorfiup qanoq ingerlanerani nassuiaat tamakkiisumik tassani saqqummiunneqassasut. Avatangiisinut nassuiaat taannalu avatangiisinut misissuisoqarfiup taavalu GME-p taakku nassuiarumaarpaat. Taavalu inuiaqatigiinnut sunniutissat tassa taanna isumaqatigiissutaat kommunip ingerlateqatigiiffiup Namminersorlutik Oqartussat akornanni. Tassani isumaqatigiissutigineqartarpoq iluaqutissat annerpaajussasut. Assersuutigalugu suliffissaq qanoq amerlanerusut pilersinneqassappat, ilinniakkat amerlanerusut qanoq pilersinneqassappat. Aappaatullu isumaqatigiissutigineqartarpoq pitsaanngitsut sunniutissat minnerpaatinneqassasut. Assersuutigalugu avataaniit takornartanik tikiussortoqarpat. Qanoq malitassat, piumasaqaatit ingerlassappat. Tassa tamakku tamarmik tassani isumaqatigiissutigineqartarput. Greenland Minerals er her. Massakkut Greenland Minerals uunga killippoq. De er i den her høringsperiode, som startede den 18. december. Tassa taanna 18. decembarimi tusarniaaneq aallartippoq. Maannakkumullu ingerlavoq. Juunip aallaqqaataata tungaanut. Det er altså en høringsperiode på 23 uger. Tassa sapaatip akunneri 23 ingerlassalluni. Inatsisitigut piumasarineqarpoq sapaatip akunneri arfineq-pingasuni ingerlanneqassasoq. Tusarniaanerup taanna sunut tamanut tunngasarpoq, paasissutissiisut, ataatsimiititaliap oqallinnerit, saqqummiussat, allakkatigut saqqummiussat, oqaatsitigut saqqummiussat. Tassa attuumassuteqartut tamarmik tassani saqqummiussinneqartarput. Taava taanna tusarniaaneq naammassippat. Så er målet at få en udnyttelsestilladelse. Taava tassani qalluinissamut qinnuteqaat killiffigineqartarpoq akuersissut. Tassa tassani aalajangersarneqartarput inatsisitigut aalajangersimasut assigiinngitsut piiaanissamut tunngasut. Tassa piumasaqaatit aamma allat assigiinngitsut atuupput tassunga akuersissummut, siullermik tassa sumiiffissaa killilerneqartarpoq. Tassanilu avatangiisinut, nunat tamalaat isumaqatigiissutaat imaluunniit piumasaqaataat malinneqartarput. Aamma ingerlatseqatigiiffiliortoqassaaq Kalaallit Nunaanni aallaavilimmik, Kalaallit Nunaanni akileraartussamik. Taavalu aamma royaltynut, qalluinermut akiliutinut tunngasut aamma taakku aalajangersarneqassapput. Taavalu piffissaliusoq aamma aalajangersarneqassapput. Akuersissut allat aamma pissarsiarineqartussaammata. Taavalu aamma avatangiisinut inuiaqatigiinnullu nalunaarusiat. Taavalu aamma inuiaqatigiit pissarsiassanik isumaqatigiissut aamma akuerineqaqqaassapput. Tassalu tassani Naalakkersuisut akuersissaapput. Apeqqutaalerporlu. Taava taakku akuersissut pereernikkut aatsitassarsiorfeqatigiiffik aallartissava? Naamik, taamaanneq ajorpoq. Siullermik aallartinnissaminnut tunisassiornissaminnut akuersissummik peqqaassapput. Tassa taanna qalluinermut pilersaarut taama taaneqartarpoq. Taava tassani aamma matusinermut pilersaarut aamma suliarineqassaaq. Tassa aatsitassarsiorfik matussappat qanoq ingerlanissaa taanna pilersaarusiorneqarsimassaaq. Der skal også være en sikkerhedsstillelse på plads, aamma qularnaveequtinik, inden man går i gang med at bygge. Qularnaveeqqusisoqassaaq. Det vil sige, der er penge eller økonomi på plads til at rydde op, hvis selskabet går konkurs undervejs eller et eller andet, så er der midler til rådighed, Taava aningaasanik sillimmateqartoqassaaq saliisoqarsinnaaniassammat. Hvis vi indtil nu kigger lidt på nogle tidsfrister, taava massakkut piffissaliusoq så er det normalt, at det tager cirka et års tid efter høringsmøderne er afsluttet, kingorna ukiup ataatsip qaangiunnerani akuersissummik tunisisoqartarpoq qalluinissamut. Nalinginnaasumik taama siusinnerusinnaavoq aamma sukkanerusinnaavoq, apeqqutaasarpoq qanoq suliaq pisariutiginera. Derefter så står der, at vi skal have den her udnyttelse- og nedlukningsplan godkendt. Akuersissut taakkua matusinermut qalluinermut akuerineqarniarpata taava ukiut pingasut sisamat tallimat pilersaarusiorneq naammassereerpata taava aamma taakku akuerineqassapput. Taava apeqqutaalerpoq aatsitassarsioqatigiiffik aallartissanersoq. Taamaanngilaq. Tassa naggataatigut sukumiisumik pilersaarusiat, soorlu illuni pilersaarusiat titartakkat, aqquserngit, taava tunisassiornermut atortut assigiinngitsut, taakkua sukumiisumik pilersaarusiorneqassapput akuerineqassallutik aallartittoqartinnagu. Tassa ataatsimik isigalugu tamarmik suliat ingerlarujussuaqqaassapput, akuersissuterparujussuit tunniunneqaqqaassallutik Naalakkersuisut piumasaqaatigisaat assigiinngitsut. Taava takorloorparput inatsisitigut taanna piumasaqaataanngikkaluaq eqqarsaatigaarput. Aap, tassami inatsimmi ilanngukkusukkatsigu. Taava tusarniaanerit nutaat ingerlateqqinneqassappat, qalluinissamut matusinermut pilersaarutit pillugit, aamma tusarniaanerit ingerlaqqaarnissaat kissaatigaarput. Suliassarpassuummata tassani ingerlasussat. Sidste slide. Taava seqersittaaq kingulleq. Alle høringsbidrag er med som grundlag. Taava tassa tusarniaanermi ilanngussat tamarmik Naalakkersuisunut tiguneqassapput. Både de negative og de positive, pitsaanngitsut, isumaqataasut, suut tamarmik akerliusut tamarmik ilanngussorneqassapput. Vi vil sørge for, at alle de spørgsmål, I stiller, apeqqutit tamakku ilanngunneqartut, oqaaseqaatit tamarmik allattorneqassasut. Taavalu oqaaseqaatinik qisuariaatinillu nalunaarusiami ilanngunneqarnissaat isumagissavarput. De svar, som vi kommer med, tassa akissutit taakkua nalunaarusiorneqassapput. Til sidst omkring nogle Taava naggataatigut suna ilimagivarput. Jeg har en forventning om, at vi alle sammen har læst materialet i detaljer. Naatsorsuutigaara paasissutissat atuarsimassagisat naamik. Taava soorunami taamaanngilaq kisianni neriuppunga. Atuarsimanngikkussiuk, ataatsimiinnerlu manna malinnaaffigisimanngikkussiuk, taava soqutiginnilersimassasusi aatsitassarsiorput pillugu taavalu paasissutissat pigineqartut soqutigilersimassagisik. Paasissutissat kaniupput, tunuaniipput aamma internetsimik nassaarisinnaasut amerlapput. Malittarisassavut, apeqqutinik sianiitorpalluttut soqanngilaq. Kisianni naalakkersuinermut tunngasunut aperisinnaanngilagut. Neriuppunga apeqqutinik nalunartunik saqqummiussaqarumaartusi imaassinnaavoq akisinnaanngikkagut. Assersuutigalugu uumassuseqarsaannik peqateqanngilagut. Taakkulu akisinnaanavianngilagut. Peqqissutsimut tunngasut ilanngussisinnaanavianngilagut. Kisianni ingerlatseqatigiiffik akissuteqarsinnaavoq akissuteqassaguni. Taava naggataatigut taava ataatsimiinneq manna kingulliunngilaq, ilimananngilaq. Tassa naalakkersuisuusimasut aalajangernikuupput. Maanga aggerumaarlutik. Kisianni politikkikkut qanoq ingerlasoqarnerit takujumaarparput. Kisianni tassa pilersaarutigineqarpoq qilakkat peqatigalugit aggeqqippoqarumaartut taakku toqqaannartumik akissuteqarsinnaanngillat. Ja. Ja. Tusaarinarsi tassa Jørgen Hammeken Holm, aatsitassaqarnermut naalakkersuisoqarfimmi pisortaq. Taava saqqummiissuseq tullinnguuttoq piareersarpoq, tassalu Johannes Kyed, Johannes Kyed, Greenland Minerals sinnerlugu nassuiaatissavaasi. Suliaq taanna aallartissappat qanoq periuseqartoqassanersoq. Johannes Kyed, takanna. Aatsaat. Akakkaak. Ja, tamassi tikilluaritsi. Qujanarlu periarfissinneqarama. Ja. Siullermik saqqummiassussanni suuneri naatsumik taalaassavakka, tassaapput kuannersuarni suliniutip iluani sammisassami uani, uani saqqummiussassanni uani ukuupput, aatsitassarsiorneq aallartissagaluarpoq sunarpiaat piiarneqassappat. Taakkunani imaat, taakkua piiarneqartissat sumut atorneqassappat. Taava soorunami aamma taakkua qanoq iluaqutaasinnaaneri. Taava pingajuattut sammissavara nunatsinnut. Taakkua qanoq aamma iluaqutaasinnaatigineri. Taava aamma naggataatigut avatangiisinut tunngasut, inuiaqatigiinnullu tunngasut sammitsiassavakka. Taava oqaluttuassartaa aamma uumap suliap oqaluttuassartaa naatsumik sammilaarlugu. Taannartaa pingaartupilussuuvoq imaat, eqqaamanaqqunaqimmat aallartikkattali 7-imi ukiorparparujussuit ingerlammat. Taakkulu ukiut arlalippassuit ingerlaneranni naalakkersuisut arlalippassuit aamma aqqusaareernikuugatsigit. Taakkullu tamaavimmik peqqusai, najoqqutai, assigiinngitsullu inatsisit najoqqutaralugit una suliaq ingerlanneqarnikuummat. Tassa imaanngilaq uagut nammineerluta asili najoqqutassiorluta suliarinikuunnginnatsigit. Taava immaqa aperisaqarsinnaavoq kuannersuit mingutsitsinngitsumik allannguineq, taanna qulequtaq sooq taamatut allassimanersoq. Tassa mingutsitsinngitsumut allannguineq immaqa malinnaasimagissaq nunarsuarmioqatitta akornanni. Soorlu assersuutigiinnarlugu EU-p iluani. EU-p iluani soorlu assersuutigiinnarlugu innaallagissiornermut atuineq, immaqaluunniit pilersitsineq, gassi uuliallu atorlugu, imaat aamarsuillu atorlugit taakkua ingerlanneqartarput annertuumik. Kisianni mumikkiartuaarpoq. Taanna imaat anerisaatinik assigiinngitsunullu saatsikkiartuaarneqarluni. EU massakkut assersorujussuarmik politikkeqarpoq aamma eqqaamassavassi siornaakkinni Paris aftale taanna pilersinneqarpoq isumaqatigiissutigineqarluni. Taassuma iluani anguniagassat 2030 tikillugu. imaluunniit 2030 pigitta anguniagassat ilarivaat CO2-mik aniatitsineq annikillingaatsiarneqassasoq. Qanorlu taanna anguneqarsinnaava? Tassanilu kuannersuit pilersueqataasinnaalluni. Imaluunniit Kalaallit Nunaat tassannga aamma peqataalluni pilersuisinnaavoq. Taamaammat taamatut qulequtsersimavarput. Jaap, ingerlaqqeriarta. Tassa uani eqqaavara sunarpiaana ukua kuannersuarnik piiarneqarniartut. Saviminissaq qaqutigut assigiinngitsut 17-iupput. Taakkunanilu sisamat pingaarnerpaarpaat, sisamat pingaarnerpaarpaat allannguiniarnermut, mingutsitsinngitsumut allannguiniarnermut atorneqartussaallutik. Saviminissaq qaqutigut 30.000 tonsit ukiumut piiartassavagut. Taava aamma taakkunani 15.000 tonsit piiartassallugit zinki. Fluoridaat 8.700 tons missaaniissapput. Taavalu uranitaat 500 tons tungaanoorluni. Taakkunani pissapput ukiumut 3 millioner tons qaartiterneritigut. Taakkua saviminissaq qaqutigut imaat mingutsitsinngitsumut allannguinermut atugassat soorpiaappat. Aajuku eqqumiitsorujussuarmik taaguutillit neodymium, praseodymium, terbium aamma dysprosium. Taakkua innaallagissanertunut, sunut tamavinnut innaallagissanertunut atorneqartarput. Assersuutigiinnarlugu biilit massakkut innaallagissamoortut ikittuaraakasiipput nunarsuaq tamakkerlugu qiviassagaanni. 7-10 millionillu immaqa akornanniipput massakkorpiaq. Kisianni 2030-mi taakkua anguneqassappata biililiornerit eqqarsaatigiinnassagutsigit biilit minnerpaamik 140 millionisariaqassapput innaallagiatortut. Taakkullu tamavimmik saviminissaq qaqutigut pisariaqartitsillutik. Tassanilu kuannersuit imaluunniit Kalaallit Nunaat 15-20 procentii pilersorsinnaavaat. Taava aamma anerisaatinut, anerisaatit innaallagaliortut aamma taakkua qaffassarniarneqarput annertusarlugit. Taava kisianni 2030 aamma taakkua anguneqassappata massakkut piiaariaatsit taakkua najoqqutarissagutsigit 16.000 tons missaat tungaanut amigaattoorutigineqassapput. Tassa imaappoq suminngaanniit taava taakkua pilersorneqassappat. Tassa taamaalerluni EU-mi anguniagaat aamma immaqa oqimaallisinnaалissalluni. Uani eqqaatsiarpara taanna CO2-mik aniatitsineq millisarniarneqarmat uani takutinniarlugu una soorlu assersuutigiinnarlugu taakkua biilit pilersinneqassappata, ullumikkumut uani CO2-mik aniatitsineq ullumikkumut sanilliullugu 84 million tons missaanni annikillisinneqarsinnaassapput CO2. Taava uranitaat qiviaratsigit innaallagissiornermut atorpat taakkua 7 million tonsinik millisaasissaallutik. Taava assersuutigiinnarlugu Danmarkimi ukiumut aniatitsisarput 46,4 million tons missaanni. Taava eqqaavara aamma imaat Kalaallit Nunaanni qanoq tamanna una aatsitassarsiorfik iluaqutaasinnaatiginerani pilersinneqassagaluarpoq qanoq iluaqutaasinnaatiginera eqqaavara. Massakkorpiaq ima inissisimavugut aningaasarsiorneq appariartuinnarpoq nunatsinni. Taavalu aningaasartuutit qaffakkiartuinnarlutik. Aamma immaqa ilisimassavasi, 2010-12 missaani Future Greenlandeqartalerallarmat immaqaluunniit sioqqullugu. Tamanna aamma taanna eqqaaneqareernikuuvoq. Massakkullu taama ingerlaarluni. Taava Kuannersuarni ammaassagaluarutta. Sajuminissi taakkua eqqaasakka sisamaannaat piiarlugit isertitsissutaasinnaasut aajukua kisitsisinngorlugit. Agguaqatigiissillugu akileraarutitigut akitsuutitigullu isertitassat ukiumut, ukiup ataatsip iluani 1,3 milliard missaanniipput. Taava uranimik akitsuut royaltymik taaneqartartut aamma ukiumut agguaqatigiissillugu taanna 30 milliard, millioninik isertitsiffigineqartussaalluni. Sulisuinnakkut akileraarnikkut isertitassat ukiumut 136 millioniillutik. Taakkulu katillugit ukiumut 1,5 milliardiupput. Sajuminissi qaqutigut sisamaannaat. Mingutsitsinngitsumik allannguinermut atugassat. Taava aamma iluaqutaasissaasut ilagivaat aamma suliffeqarfiit. Eqqaamassavassi, ataatsimiisitseqqaartalerattali. Soorlu massakkut maani issiasusi. Taamani peqquneqarpugut. Atilassarsiorneq pilersinneqassagaluarpat, annerpaarpaartaat, suliffiit annerpaarpaartaat maani pilersinneqassapput. Ilanngullugu aamma akuiaaviit taakkua annertunerpaat maani ingerlanneqarnissaat aamma peqqussutaallutik. Taamaasilluni massakkut taakkua nalunaarusiagut taakkorpiaat najoqqutaralugit suliaapput. Kisianni nalunaarusianut aamma eqqaamassavasi atuarsimagassigik tassaniippoq aamma periarfissaasut allat allaaserineqarlutik. Tassa siullerpaarpaarpaamik saqqummiusseqqaaratta periarfissaasut ilai siulleq eqqaasinnaavara suunersoq. Tassa akuiaaneq annikinneq ingerlanneqarsinnaavoq. Taava taamaasilluni soorunami suliffeqarfiit annikinnerissapput. Taavalu taanna akuiagaq annertunerilluni annissorneqarsinnaanngorluni. Taava kisianni massakkut uani killissimaffitsinni nassuiakkatsinnilu tassaniippoq imaat akuiaaneq aappaa ilanngullugu sajuminissi qaqutigoortaat immikkoortiterlugit uranitaalu aamma immikkoortiterlugu. Taakkulu tunisassiatut aamma avammut ingerlanneqartussanngorlutik. Taava pingajuattut maani suliarineqarsinnaanngitsoq pissutigalugu imaat immikkut ilisimasallit pisariaqartinneqarmata. Taava aamma akuiaavik taamaattoq Kinami annerusumik nunani allani kisimi ingerlanneqartarlutik pigineqarlutillu. Suliffeqarfiit aajukua imaat pilersinneqartussat 715-iipput atisassarsiorfiup iluaniinnaq. Taava atisassarsiorfiup avataani illoqarfiup iluani Kujataani tamakkerlugu suliffiit 214 tungaanoorlutik. Plus minus soorunami ilaqarsinnaapput aamma ikinnerisinnaallutik. Taava una uani takutinniaannarlugu qanoq agguataarneqarsimanersut taakkua sulisussat immikkut ilisimasallit imaat amerlanersaat avataaninngaanneersuunissaat naatsorsuutigaarput. Taava imaat piiaavittaani amerlanerpaasussaallutik. Kisianni aamma soorlu kiffartuussinerit soorlu aamma qanoruna, najugaqarfissaq pilersinneqartussaavoq, taassumalu iluani kiffartuussisut arlaqartussaallutik. Avatangiisit sammitsiassagutsigit nalilersuinerit ukiorparparujorujussuit ingerlanneqarnikuupput, siullerpaarpaamik tunniussigatta 2015-imi tunniussigugut. Tassa massakkut ukiut arfinilissaannut ingerlalereerpugut. Taava ilaasa apeqquserpaat imaat ukiunngooq taassuma tallimat iluanni susoqanngilaq. Taanna ilumuunngilaq. Rapportiliat arlalippassuit 40 tungaanoortut allat 2015-imi taamanikkulli aarlerineqartut eqqaaneqartarmata ataatsimiisitsigaangatta. Taakkua sammineqarlutik peqquneqarpugut sukumiisumik suliareqqinneqartariaqarput tamakku. Soorlu assersuutigiinnarlugu pujoralanut tunngasut, eqqaaviinut tunngasut, qinngornernut tunngasut, ilaalu ilanngullugit. Taava soorunami aallartissagaluarutta nunarsuarmioqatigiit piumassutaat najoqqutaralugit taakkua najoqqutassiarineqartut malillugit suliaq ingerlanneqarumaarpoq. Imaat, naatsumik una takutinniaannarlugu, imaat, periarfissarsiorneq, imaluunniit innaallagissiornermut aamma periarfissarsiorneq ingerlanneqarnikuuvoq. Tassani misigisarisimavarput Narsarsuup avannaata tungaani tasersuit pingasut kattuteriarlugit, kattuteriarlugit innaallagissiorfiliorsinnaaneq misissugaarnikuuarput. Tassanilu imaat pilersuisinnaanngorlugu imaat Kuannersuarnut misissugaalluni. Taakkulu misissuinikut allaat eqqarsaatigivaat pioreersunut atalersinneqartussanngorlugu suliarineqarsinnaasoq. Tassa massakkorpiaq Qerlertorsuarninngaanniit innaallagissiorfimmut atasunngortillugu suliarineqarsinnaanngorlugu eqqarsaatigineqarpoq. Taava soorunami inuit aarleriginerpaasaat ilaat pujoralak sumut teqqalanissaa aamma aarlerineqarpoq. Taakkua ukiorpassuarni silaannaap pissusaanit uuttortaatinik uninngatitsinikuu arlalippassuarnik taakkunanilu imaat modellinngorlugu siaruaaffissai sumut ingerlaarnissaat uani takussutaalluni. Soorunami aatsitassarsiorfiup nalerpiarpiaviani kisimi annerusumik pujoralak takussaassooq. Sinnerani annikitsuaraakasiilluni siammaatiterumaarluni. Taanna aamma DCE saqqummiussilerini eqqaalaarumaarpaa. Taavalu aamma imaat qinngornermut tunngasortaat annikitsuararsuusussaavoq. Pissutigalugu uranitaa annikitsuararsuareerami Kuannersuarni. Taava eqqaavittaani eqqarsaatigissagutsigu marloqiusanngorlugu imaat suliaritassanngorlugu saqqummiunnikuuarput pissutigalugu taanna peqquneqarnerput najoqqutaralugu suliaammat. Tassani pineqarpoq taseq, immikkoortoq angineq, tassaniippullu kivisinneqartussat suliareqqiinerup siulliup kingorna atorneqarsinnaanngitsortaa tassunga kivisinneqartussaallutik. Taava suliareqqiinerup aappaanni taakkunaniissallutik uranitaa piiareerpat, saviminersi qaqutigoortortaallu piiareerpata, taakkulu imaat akuernerlukut ui taakku uunga eqqarneqartissaallutik. Immikkullu taakkua sapuserneqassapput akulerussinnaajunnaartillugit, taava aamma una sapuserneqarumaarluni kuugussaasinnaajunnaartillugit ukua. Una isuaniit isuanut 250 meterinngajaasissaavoq. Immaqa eqqarsaatigineqaqqajaasarpoq sapusiaq iigarsuartut ila betonimik sanaaq. Kisianni uani taamaanngilaq. Ujaqqanik sanaasissaalluni. Killisarititaq tikikkakku. Naammassiniapallassuugut. Kisianni taava imaat matisinermik eqqarsaatigalugu ammaannartumik imermik qallerlugu matisineq aamma misissugarinikuuarput. Kisianni taanna aarlerineqarpat aamma ujaqqanik issumillu qallerlugu pineqarsinnaavoq. Taakkulu soorunami aamma najoqqutassat sakkortuumallugit ilusilersorneqartussaalluni. Taava ingerlaarnerput ulloq manna tikillugu aallartikkattalu sumut killittugut. Eqqaamassavasi aamma ima tusarniarititseqqaarnerit siullerpaarpaat ingerlanneqarmata suliffeqarfik manna Kuannersuaq pillugu suliniutertik tusarniaatigeqqaarnikuuaat. Tassaniillunili taamanikkut aalajangiunneqarluni taakkua ima suliareqqitassagut sunarpiaaneri. Ukua eqqartoreerpakka periarfissaasuunerit Akuiavik siulleq annikinneq taavalu Akuiavik marloqiusanngorlugu avitaq taavalu una pingajuat sajuminissavittai immikkoortiternerini ilalik. Soorlu Joh Harmikon Holmip eqqaasaa, una tusarniaaneq aatsaat aallartippoq. Suli piffissaq annertoorujussuaq atorlugu ataatsimiisitsisarnerit ingerlaqqitsissaassapput. Eqqaavaa imaat akuersissummik massakkut tunniussaqaqqajanngilaq. Aatsaat massuma uumap suliap imaat immersorneqareeritta suliareqqeriarlugu imaat naalakkersuisunut tunniuteqqeriarlugu akuerineqaqqaassooq aatsaalu taassuma kingorna una eqqaasaa udnyttelsestilladelse tunniunneqarsinnaalluni. Taassuma kingorna ukua pilersaarutit, ammaanissamut pilersaarutit aatsaat aamma akuerineqassallutik. Taavalu aamma matusinermut pilersaarutit aamma aatsaat akuerineqaqqaartussaallutik. Tassa periarfissaqarpugut eqqartueqatigiissalluta, immersueqatigiilluta, qanoruna ilillugu pitsaanerpaarpaamik tamanna anguneqarsinnaasoq. Qujanaq. Ja, Johannes Kyed, Greenland Minerals sinnerlugu suliassartik, suliarisinnaasartik, suliarusutartillu pillugu nassuiaareerpoq. Taassumalu iluani qanoq periuseqarnissartik. Taava saqqummiisussaq kingulleq maannakkut piareersarpoq. Tassalu Aarhus Universitetiminngaanniit Christian Junker Jørgensen saqqummiissooq. Taassuma aggerfia tassaavoq naalagaaffeqatigiinnermi avatangiisinut aammalu nukissiuuteqarnermut nakkutilliisoqarfik arlaannaannulluunniit tunngassuteqarani avatangiisinut nukissiuuteqarnermullu misissuisartoq. Ja. Takanna. Værsgo. Christian Junker. Christian Junker. Og vi ser, om der er hul igennem. Det er der. Tassa. Og jeg har min Tassa tusaasinnaavassinga. Hej, jeg hedder Christian. Hallo, Christian Junker Jørgensen. Jeg kommer fra Aarhus Universitet, Aarhus Universitetiminngaanneerpunga, Dansk Center for Miljø og Energiminngaanneerlunga. Og jeg skal fortælle jer lidt om de vigtigste miljøemner ved Dansk tunngassuteqartut pingaarutillit taakku eqqartussavakka. Jeg kommer til at stå med min danske udgave her og pege op på det grønlandske, så jeg håber, jeg peger det rigtige sted. Der ligger sprogversioner udprintet af den danske version, så vi kan tage den version på vej ud, hvis vi har brug for en kopiering. Ja. Er der stadig hul igennem dernede? Det er godt. Godt, tak for det. Ja, det jeg vil fortælle om i dag, det er disse emner her. Lidt kort om den uafhængige miljørådgivning. Tassa kiffaanngissuteqartumik avatangiisit pillugit siunnersuisarnerit naatsumik, tassa pinngortitaleqiffik. Så vil jeg fortælle jer lidt om miljøbeskyttelse ved Aamma nunatsinni aatsitassarsiornermut avatangiisit mianerineqarnerat. Så vil jeg fortælle jer lidt om de væsentligste Kuannersuarmi mingutsitsinermi aallaaviit pingaarnerit. Ved Kvanefjeld-projektet. Kuannersuarmi. Så vil jeg lige fortælle lidt om, hvordan Tunngasut aamma avatangiisit mingutsitseqarnissaat pinaveersaartinneqartarnerat aamma taanna eqqartussavara aammalu avatangiisinit suli misissuiffigineqartariaqartutut innersuussutit. Hvad der bør foregå af undersøgelser i den proces, der leder op imod en udnyttelsestilladelse. Tassa akuersissummik pilersinnani. Taavalu naggasiillunga utoqqakkaaginnarpunga. Først lidt om vores Siullermik kiffaanngissuseqartarneq atagispillugit siunnersuisarnerit. Kikkuuvugut, suliasuusuuppat. Tassa naqittarpassuupput kisianni tassa DCE Pinngortitaleriffillu. Taakku tassa namminersortoqartussat suleqatigaagut avatangiisinut sulisortai tamakkua attaviitsutut nalilersuisuuvugut misissuisuullutalu. Og der er nogle regler, hvad hedder det, taavalu aamma nogle rammeaftaler mellem tassani isumaqatigiissusiorsimavugut, qallunaat kalaallit naalakkersuisooqarnanni. Aammalu suleriaasissat qanoq ittuunersugut, Kalaallit ilisimasassat paasisallu imaattoq qaffasinnerpaat taakkua nassaariniarlugit, uuttuutit, Take home message på den her slide her, det er, at tassa pingaarnerpaatut, tassa DCE Pinngortitaleriffillu, tassa attaviitsumik ilisimasanik siunnersuisarpugut avatangiisinut tunngassutilinnik. Uanilu tassa takutissinnaavarput aatsitassiornermi avatangiispillugit siunnersueriaaseq qanoq innersoq. Tassa Greenland Minerals. Taakkua tassa nalunaarusiorsimapput avatangiisinut innuttaasunullu sunniutit taajumassussapillugit. Taavalu Naalakkersuisunut nassiuttarpaat taakkulu tassa pisortaq oqartussaasut taakkua Naalakkersuisoqarfiit assigiinngitsut tassani aamma peqarpoq. Taakkulu tassa DCE-mut Pinngortitaleriffimmi saaffiginnittarput. Taakkulu nalunaarutit taakkua imaattoq avatangiisinut tunngassutillit nalilersoreertarpaat. Quataa nalilersuereerunik tassa uterteqqittarpaat taavalu Naalakkersuisut. Tassa toqqaannartumik Greenland Mineralsikkut uagut attaveqarfigineq ajorpugut. Aningaasat assigiinngitsut tunngassuteqartut attaviitsuuvugut. DCE-mi Pinngortitaleriffimmi tassa attaviilluinnartuuvugut, Greenland Mineralsikkut attaveqarfiginngilluinnarluunniit. Taava pissagaannartut eqqarsartut. Tassa Kalaallit Nunaanni aatsitassarfimmi avatangiisinut allanngutsiaaliuisarneq. Taakkulu tassa nalunaarusiortoqarsimavoq. Tassanilu taava mingutsitsinermut aallaaviusinnaasut suuppat. Taavalu aamma qanoq annikilliarneqarsinnaava mingutsitsineq aammalu avatangiisinut sunniutit suuppat. Taamatut sunniutaajumaartussat qanoq annikillisarneqarsinnaappat sunniutaasussat taavalu avatangiisinut nakutilliineq. Pingaarnerpaaq tassaavoq avatangiisinik nakkutilliineq ingerlaavarput. Tassa oqartussat allallu nakkutilliillutik imaattoq alakkarterisassapput ataavartumillu misissuissallutik. Aamma pingaarutillit ilaat tassaavoq tassa imaattoq pingaarutilerujussuaq tassaavoq qalluiviup eqqaani mingutsitsinermi annikillisaanissaq. Tassa assut pingaaruteqarpoq avatangiisiumasut. Tassa avatangiisiumasunut inunnullu isumannaatsigussappput. Aamma pinngortitaq pisariaqanngitsumik ajoquserneqassanngilaq. Tassalu Kuannersuarmi mingutsitsiviit pingaarnerusut pingasuupput mingutsitsiviusinnaasut. Tassa siulleq tassa qalluivik ammasoq aajuna takusinnaavarsi. Taavalu aamma alla mingutsitsiviusinnaasoq tassaavoq qaarsup perlukui. Tassa qaqqap qaarsup atorsinnaanngisatta tassunga, perlukui tassunga ilioqqartaratsigit. Tassalu tassunga uunga siunnersuutigisimavaat uunga normu to-mut ilineqassasoq. Taavalu pingajuat tassaavoq tailingsit mingutsitsisinnaasut tassa tre-miippoq. Tassa tailingsit ima inissisimaffii taakkua tassa Johannesimiiqqartutsiarpaat. Tailingsillu ima perlukut assigiinngitsuupput marluk. Tassa FTSF-imik taaneqartartut. Tassa naalisagaavoq tassa tassani tailingsit tatsip imaattoq sajuminissat sequtsereerneranni perlukut aappaalu tassa CRSF, tassa tailingsit kimi atorlugu imerpallarlugu suliarinerani tinnikut. Tassa Tassa procentinngorlugu imaattoq annikinnerulaarpoq CRS. Taavalu aamma aatsitassarsiorfik ammasoq uani takusinnaavarsi una qasertoq. Tassa qaartiteriffiusimasut sussat, qaartiterivissat, tassa takusinnaavarsi. Taakkua aatsitassarsiorfik ammasoq. Tassa ukiut 37 qaangiuppata taamatut ammatigissaaq. Takusinnaavarsi ima 2 kilometerimik takissuseqarpoq. Taavalu meterit 100 marlussuit missaanni itissuseqarluni. Tassalu minutitisinnaasut tassaapput pujoralaat, tassami qaarsoq Malmilu saffiugassartalik. Tassa assigiinngitsunik akulik, soorlu fluorimik, uranimik, thoriummik, radionuklidinillu allanillu aamma. Sooruna tungujortuusoq qulaaniittoq. Tassa tullissaani tikissavara tulliani. Kisianni taanna apeqqutit imaattoq, tassa apeqqusisoqalissappat taanna imaattoq, aperisaarisi. Kisianni isumaqarputit tassa uani qaartitsisoqartussaavoq ukiuni 3700 millioner tonsini imaattoq, saffiugassartalinni imaattoq, qaartiterisoqartussaavoq taavalu 100 millioner tonsit sinnikunik atoqqissinnaasanik. Tassalu eqqumaffigisassagut avatangiisini tassa pujoralaat siaruartarnerat misissuiffigissallugu. Aammalu tassa imeq minguttoq seerisinnaammat aamma taanna pinngitsoortinniassavarput aammalu aatsitassarsiorfiup matoornerat kingorna mianerisassat alaatinaalluarnissaat aamma tamakkua tassa eqqumaffigisussaavagut. Taavalu sinnikunik atoqqisinnaasunik imaattoq katersivik taanna tassa tungujortumik apeqqutigineqartoq aatsaannguaq qalipaateqarnersoq takusinnaavarsi 2 kilometerimik atitussuseqarpoq 150 meterimillu portussuseqarluni. Ukiut 37 ingerlaneranni. Tassalu immaqa 100 millioner tonsit katersat qaarsimerlukui. Tassa ilai aamma avatangiiseqarsaatigalugit imaattoq. Imeq taakkunannga seerisoq mingunnartuusoq kuutsinnaveersaartinnissaa. Taavalu aamma pujoralatsitsinerup siaruassinnaanera pinaveersimatinneqartariaqartoq. Taavalu aamma aatsitassarsiorfiup matoornerata kingorna mianerisassat alaatinneqartassap qulakkeerneqarsassat tassa matoornerata kingorna aamma nakkutigineqarluni. Taava tassa pujoralatsitsineq eqqarsaatigalugu uterfigissagutsigu. Tassa ukkittorujussuarput maannakkut avatangiisit eqqarsaatigalugit tassa qaqqartaani ima eqqaatungaanilu. Tassa imaattoq selskabip siunnersortai assigiinngitsut qarasaasiat misilittaasimapput sila pissusii, nunallu isikkua eqqarsaatigalugu pujoralaap ingerlaarfigisinnaasaa misissuiffigisimavai qarasaasiaq atorlugu ukiup ataata ingerlanerani taava ingasannerpaaffissaa qanoq isikkoqassanersoq misissorsimavaat tassa taava assi siulleq. Den forventede spredning af støv. Tassa under den forudsætning, at man intet har gjort for at begrænse støvspredning. Qanoruna, sapusersuisoqarsimanngitsoq, ajornerpaaffissaa tassa siulliuvoq. Tassa inatsisit maannakkut nutaaliat naapertorlugit pitsaanerpaat, periutsit pitsaanerpaat atorlugit pitsaaliuisoqassaaq taamatut tassa kisianni assi siulleq tassaavoq ajornerpaaffissaata isikkussaraluaq. Teknikkikkut atortuussaarutit atornagit tassa siammarfissaata isikkussaa takusinnaavarsi aajuna. Killeqanngitsumik tassa 63 procentimik annikillisarneqarsinnaasoq selskabip imaattoq siunnersortai imaattoq oqarput kisianni tamanna uagut misissoqqissaarput ilumoornersoq. Kisianni aajunalu tassa aajuna ikivagineqarnerpaaq aappaattut siammasissutissaa, siammasissutissaa tassa qanittuararsuussaaq qalluiuminngaanniit taannalu tassa nakkutigineqarlunilu pinaveersaartinneqassaaq siammatsaalineqassallunilu. Taavalu naggataatigut aamma perlukkut atoqqitassaanngitsut tassa qitiusumik taakkua avatangiisinut imaattoq illersuinissami qitiummata. Tassanilu taava maannakkut tassa 100 million tonsinik sulinikkut saffiugassartaani piiaanermut perlukkut igitassat. Taavalu immikkoortiterevittaami akornutissanik kemiskiusunik atuilluni saffiusassartaanik immikkoortiterinermut perlugu isiginngilaat tassa 11 millioner tonsiupput. Tassa saamerlermi assimi tassa perlugu eqqaavik asseq matusinerup kingornatigut isikkussaa taavalu una sanianiittut tassa taseq aallartinnginnerami isikkua. Tassa aajuku aamma sapusiat marluk immikkoortitsisussat aamma titartarneqarsimapput. Tassa avatangiisinut eqqumaffigisassat tassa pingaarutillit tassaavoq. Tassa suliarineqarnerani tassa eqqaaviup seerisitsisinnaanerami mingutsitsisinnaaversaarnissaarlu soorlu makkua uninngatiinnarneqassasut 100 procentimik akuerutissat taakkua betalingsi iluanni. Det er så, der skal der være, jo, nu trykker jeg på den. Der er pointeren her. Henover Tællings skal der være et landdække, Tællingsi qulaani imaat imermik qallerneqassaaq. Taassumalu tassa imaat radongassi aniatinneqarniarmat. Aammalu tassa perlukunik eqqaaviup saneqaatimigut atortuliuneqarlutillu akuutissartaasut kemiskiusut imaat ningusuutinissaat attartulluarnissinnaallu qulakkeerneqassaaq. Taava naatsunnguamik oqaatigissavara tassa saffiusassartanik immikkoortitsisarnerit immikkoortut itsi tassa piiagaar saffiusassartalik immikkoortiterimik imermik akuerutissanik kemiskiusunik akulimmik salineqarlutik immikkoortinneqartarput tassa silaannaq atorlugu. Kemikaaliat atorlugit saffiusassartaat iluatsinneqasut qajorlattullusooq ililluteqarpiortinneqartarput. Taavalu sinnikut atoqqitassaanngitsut kinganik unngortut tatsimut eqqaaviusumut iginneqartassapput. Taannalu imeq tassa tailingsimut tassa fluorimik akoqartorujussuussaaq taanna perlugu. Aammalu uranimik thoriumimillu 40 procentimik akoqartupilussuussalluni. Tassa pingaaruteqarpoq aamma taakkua perlukut imaat avatangiisinut pinngortamut siammassanngitsut taamaammat tassa pinngortamut seerineq ajorput kisianni uteqattaartinneqartarluni. Tassalu akuerutissanik kemiskiusunik atuilluni suleriaaseqqisarnermut assersuut takutipparput tassa syrerimik atuilluni akuutissallu allat. Taava tassa taamaallu aatsaat qaqutigoortunerit imaat aseqqissunngortitsit tarineqartarneri, ima uranoxidinngortinneqartarneri takutippaat. Tassali aamma tassa sinnikuui qanoruna, tassa imerpalujunnaartillugit imaat allamik stoffimik akugaanni tassa imerpalugaluartut taava imaat qanoruna pujoralaassatut ilersinnaasunngorlugit. Unitseqqaarlugit tassa iginneqartassasut tassalu nalunaarusiami ilaanni avatangiisit mingutsineqarsinnaanerisa pinaveersaartinneqartarneranut tunngasut eqqartorsimapput tassa ilaatigut igitassanik atoqqinneqarsinnaasunik imermik katersineq. Tassa atoqqinneqarsinnaasut aammalu suliaqqiisarfinni imermik atoqqiinissaq tailingsinik. Tassalu fluorid taava taamaalillugu imaat pinngortamut seeritinnaveersaarlugu kisianni tassa imermik saliissummik atuineq, tassa imeq annikitsoq, tassa kangerlummut annikitsuinnaq salinneqareersoq imaat kuutinneqartarpoq taavalu aamma assiaqussuarnik aamma ima tailingspassinngini ima assiaqussuarnik ima membraninik pilersitsiniarpoq aammalu perluku imermik qalleqqanissaat. Taava aamma nipiliutinni paallisaaneq. Tassalu avatangiisinut suli innersuuteqartoqarpoq misissuiffigineqartoqassasoq Pinngortitaleriffimminngaanniit tassa avatangiisit pisussamik soorunalimi tunngatillugu ilisimasat nalunaarutit siani tilgængelige miljøteknologi, qanoq avatangiisinut periutsit pitsaanerpaat atorlugit illersuutissat atorneqassasut. Tassa imaanngilaq apeqqutissat tamarmik akineqarsimasut kisianni innersuutigisimavarput suli misissuisoqassasoq. Taava misissueqqaartoqassasoq akuersissummik tunniussisoqartinnagu. Sinneri atuarsinnaassavasi, uani imaattoq. Aamma nittartakkatsinniipput taakkua atuagassartai kisianni tassa pingaarnerpaat tassaapput misissorneqassasut. Nunap ilua, taamatut tassa ilumut seerisinnaannginnera taanna uppernarsarniarlugu misissoqqittariaqartoq piumasaqaatigaarput. Aamma taava teknikki eqqarsaatigalugu, makkua saliutit ilumut naapertuunnersut, avatangiisinut illersuinissamut uuttuutinik naapertuuttunngorlugit. Tassalu naggasiutigalugu oqikkaapallaassaanga. Tassa avatangiisit illersorluarneqanngippata mingutsitserujussuartoqarsinnaanera. Taavalu aamma tassa aamma nalunaarugasiani atuarneqarsinnaavoq aatsitassarsiorfiup iliuuseriniagai qanoq innersut taamatut annikillisaaniarnermi. Taavalu aamma misissueqqinnermik uppernarsaqqiinermik pisariaqartitsisoqarpoq. Aammalu aatsitassarsiorniarnermi akuersisoqassappat mingutsitsinermi killissarititaasut paatsiugaassinartuussanngitsut akuersissummi allaqqassasoq aamma tamanna. Aammalu aallartinnginnerani ingerlanerani kingornalu avatangiisit nakkutigineqarnissaat oqartussaasoq nakkutilliissasut aammalu pingaaruteqarpoq inatsisitigut naapertuuttunik inatsiseqassasoq nakkutilliinermullu inuttarsaqarniarneq eqqarsaatigalugu sillimmaarnissaq qulakkiineqassaaq. Qujanaq. Ja. Qujanaq. Christian Junker Jørgensen, DCI-minngaanniit Aarhus Universitetiata ataani inissisimasumit saqqummeereermat. Taava maannakkut unillatsiannginnitsinni uteqqilaarusuppakka taakkua aperinermi apeqquteqarnissinni malitassasi. Tassa apeqquteqarnialeraangassi nassuialaartassuarsi naatsumik apeqqutiginiagarsi sumut tunngasuunersoq. Avatangiisinut sunniinermut tunngasuusinnaavoq, inuiaqatigiinnut sunniinermut tunngasuusinnaavoq, aamma peqqinnissamut tunngasuusinnaavoq. Tassa inuit peqqinnissaannut tunngasuusinnaavoq. Nersutaatit peqqinnissaannut tunngasut soorunami apeqqutigineqarsinnaagaluarput, kisianni akisinnaasoqanngilaq maani nersutaatit qanoq sunnerneqarsinnaanerannut tunngasut. Veterinær myndighed, tassa uumasut nakorsaata oqartussaaffiata ataaniimmata. Taava ikuma pissuunga allatsikkumasut saaffiginnillutit uannut allatsissinnaapput. Tanneq maannakkut nalunaaqutaq 15.02-nngorpoq. Ingerlaqqissuugut 20 minutsit qaangiuppata, tassa 15.23 aallarteqqissooq ataatsimiinneq, uanilu aperineqarsinnaasut inissisimassapput. Qujanaq.